سلام دو دحن دو على عمت علي سلام دو سلام دو دحن دوي سلام سلام مزي أو أنت في بيت تطافي نمبر أو يحكينه ساريو أبزا تقاطع أخو الناس تطافينا كندي شكر قبلك في بيت حنتي ساريو قلت هل سلام دي والله سلامي طبو تحني كم اللي بعد بيتكي دحني يعني دحني سبحان الله كمي باخي سلام يا الله مسكين سلامينا كبيلة مرتي أبقى جرمن يكال دلو دحني الله مسكين ها تخلي الله في بي انت راس زني الكي دسها بالكنا تبغي لهم بقى تبغي لهم مسيوناس بقى متجقجق طراي كوينا سلام يبلو وساند حلف حلفو محرمتي قويقة كله تدراري بعجز تكتب لنا زلخي محرمتي با أما بررمتي بتحكم حماق رهيب كيف بحافتي ساري بس يعني أنا خمزناتكم رخيبة نيرة قلشي قريك فتحوا خيلة أما خرت التكالالو أما دقيقة دقيقة حانتي يكونوا اليوم زي ما يكون أما خرت التكاليوم وي بوليس وي كالو التكالات يكونوا مسكول إذا تحاز والحانتي يبلون أنت تزاربي أو خير كده ما تزار كله تبليه أو يسترف حدا ويب سايت الله أو أتينا تدراشة هنروح خلينا حجيت يا لابتوبي كم تأمني تنحني تا لابتوب متى بحسب من رأيه حرايدو أتينا شوي كان بريخ نقول لحراي أبزن هلنا تجرينيا ቋንቋ نغيره أبز تحت زلها حاجة زبالة أبزها كانتون نبر زلنا بتا زوريخ أبزن هلك هجزي دراشات بإلى لها زبلعني صاحب جل أوضو تليفونا ما أبزن هلكي إذا خا إيميلومي مالتي Guten Tag. Ich heiße Feben. Ich möchte gerne einen Termin. Bitte. Bitte schön. So, bitte schön. Dankeschön. Ich kann gerne da auch noch hocken. Okay. So, willkommen hier in der Frauenberatung, Frau Iseas.
Ich möchte zuerst fragen, also sind Sie einverstanden mit der Dolmetscherin, die da ist? Ist das für Sie in Ordnung? سلام إلىكم قاعد حن مزاخي عبزت مزيا زلا ترجمت سي تقبل يعني خد سما معلو دخي لا تكي ja Okay. Mein Name ist Aya Durey. Ich arbeite hier in der Frauenberatung als Beraterin. حجي عتكي آيا دوراي بحال أبزي مخاريتي سرحتني أنا إذا تكالي عتكي. Wir haben eine sehr strenge Schweigepflicht. Das heißt, wir dürfen nichts gegen außen erzählen. Was Sie hier erzählen, bleibt auch hier drinnen. Und wir werden nichts über Sie bei der Polizei oder bei den Behörden irgendetwas sagen. أبزي زلوم حقتها يعني جيراتكي بدعمي خمزي تبغى زبالة حق اللوم نايب بمستير معقب سمعنا يا خبخي ويسمع خبخي كابس أي واتسني لا تكي قديت على اللوم بمستير كحزو نابوليس يحلفنيو وين بزخونة سب سلطان ويتكالات أي تحلفنيو أبزي استر في لا تكي. Wir beraten hier Frauen, die Gewalt erlebt haben, also sexuelle Gewalt erlebt haben und oder häusliche Gewalt. Und also in der Beratung, wir sprechen darüber, was passiert ist, wie es ihnen geht, was sie brauchen, wo kann ich sie vielleicht weiter vernetzen, eventuell brauchen sie eine Anwältin oder eine Therapeutin. Und wir arbeiten auch sehr eng mit Anwältinnen zusammen und können sie dann auch weiter vermitteln, je nachdem, was sie brauchen. حجي نحنا أبزي ني قفعي ويعمز زقوانا فدق نستي إنا مخرنه ويتقطعو قفع خون خل تقطعو عمز وي زبيتها وعمز زخونة مالتي قفع خون خل أبزي مسمتها مس نزرارب انتي يا قوانيفو إلا نحتن بزعبو نزرارب ينقرانا دحرك أني أنت خبرة خمس خلا مخرن هبن مالتي وي مسكال بوتا نرخبن عمد حنتي كيلا سمع مرح حكيم دي أدلي وانزلو وي طبعا دي أدلي وانزلو ككم قدايو نرخبن مالتي طبق ركبالنا أنا مستبع علنا مستبعتات سوخنا رخبن نفتني لا. Frau Iseas, für mich ist wichtig, dass Sie sich wohlfühlen in der Beratung. Sie müssen nichts sagen, was Sie nicht möchten. Wenn ich Sie Fragen stelle, dann dürfen Sie auch sagen, ich möchte nicht darüber sprechen. Es ist kein Muss, sondern Sie sprechen über das, was Sie möchten. Und wenn es Ihnen zu viel wird oder Sie merken, Ihr Herz rast schnell oder so, dann sagen Sie mir Stopp und dann machen wir eine Pause, lüften ein wenig. Genau. ويزرو إساياسي لاتكي أنا سي أبزي بطاط بوكس معك إزدلي تخون نجار أنت رحمة تسميوكي أب منجو وكبيدوكي ويجلي كنت نجرن لكي وين ترى أنت تزاربك خلخ من البيت نايل بهرمات أنت دعني برتعو ويجلي كنت نجرن لكي ما أنت عرفت خنجبر قرب عرفكي كنت كتسلم أنت لاتكي أبزس نخت زارب نخت كل بوكس معك لوا. Mich würde es zuerst wundernehmen, wer Sie sind, was machen Sie so im Leben, erzählen Sie doch mal. أما جمرتا كفل زدلي منيخي انتي تكبري أب هيوت كي انتي تكبري شمي في بين إسياس بها بعد حدار كوينا عد سلسة قولته قلت هزي مزي حدا ولا حابز وليدة أب أورلي كوني أمت قلت عامت غير أب سويس كابز مزا دوتش كابز جمر كاخل تورح غير نابز مزي زلخو بتعمي يا حج እንዳገደ ደኾይዶ ፍላይ ባዕብዩ ቀጥሪ በሐሳብ ለይቲ ድቃስ የብለይ ይህን ናይ ምብሃል መንፈስ የብናን ወላ ብዙሕ ነገራት ፈቲነ ንኸዛራርቦ ንጋህዶ ዓዊ ዝብል ንኸዛረበካ ውን ዕድል ኣይህብኒ ክወጣ አይደለንዩ
ክወፅእ ዝኾነ ነገር ንኽፈልጥ ወላ ሓንቲ ድሌት የብሉን ወላ እውን ክመሃር ሕጂ ጀሚረ እዛ ትምህርቲ ናይ ዶች በጋጣሚ ወይ ብዝኾነ ቁሩብ ካብታ ሰዓታት ዝተፈደስኩላ ቁሩብ እንድሕር ዶንጌ ብዙሕ ምጭቕጫቕ ስሕቲሉ ዝሃርመሉ ሰዓታት ኣሎ ትማሊ ኸማን ዝኾነ ተዘራሪብና ብዙሕ ምቆያቕ ማለት እዩ ብዙሕ ተቓይቑ ብዙሕ ዕድል ኣይወሃበን ንኽገልፀሉ ፅቡቕ ገይረ ናይታ ዝደንገኽዋ ማለት እዩ እዚ ኩሉ ኸም ገይሩ ከሎ ከዓ ብዓብዩ ሽዑ ንሽዑ ቁሩብ ፀኒሑ ይቕሬታ ሓትት ግን ተደጋጊምኒ በዚሕኒ ኩሉ ግዜ ትብደል ሞ ትብደል መሊስካ ይቕሬታ ወላ ሓንቲ ለውጢ ክረኽበሉ ኣይከኣልኩን ሕጂ ብዚኣ ሓንቲ ነገር ክትርድእኒ ይደሊ ኣነ ንዕኡ ዝኾነ ነገር ፀገም ክፈጥረሉ ይደለነ ኣይደለነ ሰላም ኣይክረክብ ግን ብጣዕሚ ደሊ ኣለኹ ናፅነት ደሊ ኣለኹ ምክንያቱ ምጭቕጫቕ በዚሑ Also ich höre, Sie möchten gerne selbstständig sein. Kennen Sie das von sich, von früher? Waren Sie früher auch selbstständig und konnten alles selber machen? كمتي زبالكن حجسي نفس خدكلي تدلي إلكي قدم حجي كم نيروديو نفس خدخللو جزء نيروديو كله بعد خدقابريون زنبرك وان نيروديو لاتكي ቅድማ ባሕዳር መእታዊ ብዙሕ ነጥፈታት ነጥፍ ነይረ ብዙሕ ዓውድታት ተናኸፍ ነይረ ግን ልክዕ ኣብታ ሓዳር ኣብ ዝኣተኽሉን ድሓር ግን ብዙሕ ድሌታ ኣይነበሮን ወይ ክፀቕጠካ ወይ ከዓ ካብቲ ዝደልዩ ዕላማታት ንኸትርፈኒ ብዙሕ ሓሳባት እንዳምፀ ኦኬ በቃ ሓዳር ገይረ ኢለ እውን ኣነ ክስታይ ገይረ በቃ ነትናቱ ዘረባ ጥራይ ዝኽብረሉ ነይራ Ich kann mir vorstellen, dass das nicht einfach ist für Sie, dass Sie einerseits wie abhängig sind von Ihrem Mann und gleichzeitig Ihre Freiheit nicht haben, oder? Und dass Sie das Gefühl haben, Sie müssen das machen, was er sagt. Und das, was Sie erzählen, wie das zu Hause ist, dass er laut wird, dass Sie auch schon Schläge abbekommen haben, das ist nicht schön und das ist auch nicht okay. أنا كرد أن خليلاتك مالتي قليلة يكونن كاب سبعيك خاص ختصبايت تخوني السخاء قليلة يكونن يلاتك كم أخلوخ عني قن خاص خدناتك ناطنت تدلي مالتي ناطنت كعاه يبلكن يا كمتي السوز دليو عينت تراي كتقبر خمزة لك خينو سمعك خوين يلاتكي اتي خالق خاني اتي عوبل إلكي وي مهرام زبالكيو زي صبو ايكونن فتسيمخا اوكي ايكونن يلاتكي Ich kenne viele Frauen, die hier in die Beratung kommen, die erzählen ähnliche Sachen, wie Sie das erzählen. Und es gibt Möglichkeiten, damit sie dann irgendwann wieder selbstständig sein können. حجي لاتكي بزحت دق نستي زفلط حبز زمصا مخريخ حبز زمصا مخريخ دليان مالتي مرخخ وهواز دليا زتماساسله مسناتكي تمكرو استماساسله زحلفا وي زلواني لاتكي اتحنت لك زخل عدلسه الله كم تتدليو مالتيو علامة ويكات تدليون ناي سلام نبراديو ناتنت نخلو وكس عدلات وي ميلاتات سألو هيلاتك Es gibt Studien, die beweisen, dass Frauen, die Gewalt erleben, häusliche Gewalt erleben, verschiedene Symptome aufzeigen, verschiedene Folgen haben davon. Und einer davon ist zum Beispiel Schlafstörungen, Appetitlosigkeit,
Depressionen, also verschiedene psychische Krankheiten. Und deshalb ist es wichtig, dass wir das ernst nehmen, was sie erleben. Dass das nicht noch länger andauert. ሕጂ ከምዚ ዓውደ መጽናዕቲ ዝተገበረሎ መጽናዕቲ ተገይሩ ደቂ ኣንስትዮ ከምዚ ዓይነት ግፍዒ ወይ ዘቤታዊ ዓመፅ ወይ ብሓፈሽኡ ዓመፅ ወይ ግፍዒ ዘጓንፈንሲ ሳዕቤናት ከም ዘጓንፈን ከም ንኣብነት ሕጂ ናይ ድቃስ ይስእና ወይ ሸውሃተን ናይ ምግቢ ይጠፍእ ማለት እዩ ወይ ዝኾነ ካልእ ሕማማት የጥርያ ወይ ሓማት የሚመፀን ማለት እዩ ብከምዚ ምክንያት እዚ ተሕልፍዮ ሰለኸስኺ ብዕቱብነት ክትርእዮ ኣለኪ ያትብል ዘላ ካብዚ ንላዕሊ ክቅፅል ወይ ንነዊሕ ክኸይድ ፅቡቅ ኣይኮነን ኢላትኪ Also ich erzähle Ihnen etwas über die Gewaltspirale. Die Gewaltspirale zeigt auf, wie die Gewalt in Beziehungen immer schlimmer werden kann. Und dass es auch Phasen gibt, die nicht nur schlecht sind, sondern auch immer schön sind. In der Gewaltspirale sagt man, in der ersten Phase, da baut sich die Spannung auf. Das heißt, man wird beschimpft, gedemütigt oder abgewertet. Der Mann kontrolliert sie. Manchmal gibt es auch Schläge. ሕጂ ከምዚ ገቫልት ስፒራል ዝበሃል ኣሎ ናይ ዓመፅ ወይ ናይ ግፍዒ ከም ዓንኬል ኣይኮነን ከመይ ይካየድ ማለት እዩ ሻለኪ ናቱ ከይዲ ክበሃል ይከኣል ሕጂ እዋን ኣሎ ቀዳማይ እዋን ካልኣይ እዋን ግልመለ ኣሎ ክትነግረኪ እያ ተቀዳማይ ሕጂ ክትነግረክ ክትኽእል ተቀዳማይ እዋን እንታይ ይኸውን ከምዚ ኣብ መጀመርታ እቲ ክስታይ ይጅምር ማለት ትምስሓብ ገለ ይጅምር ፀርፊ ክኸውን ይኽእል ፀርፍታት ክመፅእ ይኽእል ወይ ምንእዓስ ምሻለኪ ንሓደ ሰብ ከምዚ ክብረቱ ከምዚ ክንጥጠሉ ከለካ ወይ ምንእዓስ ገለ ወይ ምቁፅፃር ኮንትሮል ምግባር ከምኡ ክኸውን ይኽእል ሓደ ሓደ ግዜ ከማን ማህረምቲ ክኸውን ይኽእል ብከምኡ ተቀዳማይ እዋን ይበሃል ማለት እዩ In der zweiten Phase nimmt die körperliche Gewalt zu oder die Beschimpfungen nehmen zu. Das Opfer reagiert dann auch unterschiedlich. Entweder flüchtet sie wehrt sich oder sie ertragt einfach die Gewalt. Und das ist eigentlich der Höhepunkt der Gewaltspirale. ኢላትኪ ኣብ ትካልኣይ እዋን ክኸውን ከሎ ናይቲ ግፍዒ ከይዲ ዝበልናዮ ትካልኣይ እዋን እቲ እንተደኣኒ ኣካላዊ ግፍዒ ኮይኑ ይቕፅል ወይ ይገድድ ማለት እዩ ዋላ ከማን እንተደኣኒ ምፅራፍ ገለመለ ኮይኑ እሱ ከማን እንዳገደደ ኸይድ እቲ ግዳይ ዝኸውን ከዓኒ ሰብ በብዓይነቱ ግብረ መልሲ ትህብ ማለት እዩ ወይ ነፍሳት ትከላኸል ወይ ትፃወሮ ወይ ከዓ ትሃድም ሕጂ እዚ ግን እቲ ዝዓበየ እቲ ዝበርትዐ እዋን ናይቲ ከይዲ ናይ ዓመፅ እዩ In der dritten Phase, diese sagt man auch Honeymoon-Phase. Das ist diese Phase, wo sich alles beruhigt. Zum Beispiel der Mann versucht dann alles, um sie nicht zu verlieren, entschuldigt sich, beschenkt sie mit Geschenken oder macht Versprechungen und es wirkt so, als wäre alles schön und man vergisst auch alles, was passiert ist und hat Hoffnung, dass es gut kommt und dass der Partner sich ändert und dass das nicht mehr passiert. ኣብቲ ሳልሳይ እዋን ከዓኒ ናይ ከምዚ ሃኒሙን እዋን ንብልዎ ከምዚ እንዲ ኣብ ዓድና ሕፅኖት ገለ በሃል ግን ከምዚ እቲ ጉዳይ ዝሃድኣሉ እዋን ከምዚ ኩሉ ክትዓርዮ ትፍትን ማለት እዩ እቲ ጉዳይ ይሃድእ ምናዳእቲ ሰብኣይ ከምዚ ህያብ ይህበካ ንኸይትኸድዮ ወይ ንኸይስእነኪ ኩሉ ይፍትን ማለት እዩ ወይ ከዓኒ ቃል ይኣትወልኪ
ዝኾነ ነገር ንመጻኢ ቃል ኣኽልክ ከለና ሽዑል ስኻ ትልስዖ ማለት እዩ ኩሉ ዘጓነፈ ረሲዕካ ከምዚ እቲ ሰብ ከዓኒ ክቕየር ኢልካ ተስፋ ትገብር ማለት እዩ እዚኣ ሳልሰይቲ እዋን Man könnte das auch als ein Kreis malen, aber es ist nicht ein Kreis, sondern eine Spirale, die immer schlimmer wird und immer mehr runtergeht, weil, oder dann kommt es wieder zu dieser Phase 1 und das, aus Erfahrung sagt man, dass das immer schlimmer wird, oder? حجي تدليخا تسألي كم زكب جيركا خمان كتسألهم خالكا نيركا تخب خاني أبزت أنا حكم يسكن نبتزنا بركا خم عنك العينات مالتيو حجي جن كم زي أزجن شبيرالي لو مش شبيرالي مالت بتجني تعالى يفلت أني كن كم زي مش علو مملسون زي سحبة كان دقدد زخيد كم جيرو أمام زقال زوازلو تي دقدد زخيد كعني تزنا قراتكيو كب زي كنا نفس المركات ملاس دقدد سلا زخيد Dann möchte ich Ihnen das zeigen. Hier sehen Sie ein paar Gesetze, die es in der Schweiz gibt. Es gibt zum Beispiel das Ausländergesetz, wo das Migrationsamt zuständig ist, wo ihre Aufenthaltsbewilligung regelt. Zum Beispiel, wenn sie mit dem Familiennachzug gekommen sind, da ist dann auch dieses Gesetz zuständig. حجة حقتات أب سويسرلاند زلا أتقلت الكزلا حد حقتات مالتي تقدم يزبلتكي ناي وصعتني حقتات الله وي عنكتات تحقنا وصعتني زملكت كأني ميغريشن زملكتو يو بصحفة ميغريشن حقتات يوصو فقد كان أبنت ببعينته مقمت فقد الله بسعدي حجة كم فاميلي طرنافيل كان حرمت إخان تحقن عخاي ملكتك أو زعته ويو أو حقنا يوصعتني ኣብ ሰናይ መጀመርታ ረኽሕታ شبيني فراكه ምክንያቱ ኣነ መጀመርታ ንሓዳረይ ኢለ መፀ ኩሎም ስድራያ ዓደየ ገዲፈ መፀ ጃና ንሓዳረይ ኢለ መፀ هلو ንሱ ግን በቲ ቃላት መረርቲ ዝኾነ ቃላት ዝጥቀመሉ ኣነ የምፀኪ ኣነ ድላይ ክገብረከ ኸለ ተደለይ መልሰኪ ኢሉ ዘፈራርሓኒ ሰዓታትካ ኣዝዩ ብዙሕ ግዜ ሕጂ ኣብዝኻ እንታይ ክገበር ይኽእል Ich finde es sehr gut, sprechen Sie das an. Wir haben auch immer wieder Frauen, die das Problem haben, dass sie im Familiennachzug gekommen sind und noch nicht 3 Jahre verheiratet sind und in der Schweiz leben. Weil ab 3 Jahren ist das einfacher. Das ist ein Problem, das ist so. Aber es gibt Möglichkeiten, die wir anschauen können, weil es kann nicht sein, dass sie in einer Ehe bleiben müssen, wo sie psychische und körperliche Gewalt erleben. Und deshalb gibt es auch das Härtefall. Also es gibt Möglichkeiten über den Härtefall das anzuschauen. Das heißt, für Frauen, die Gewalt erleben und im Familiennachzug gekommen sind, kann man einen Antrag machen, dass sie in der Schweiz bleiben dürfen, obwohl sie noch nicht 3 Jahre verheiratet sind und in der Schweiz leben. Okay, ሕጂ ዝበለትኪ ብጣዕሚ ፅቡቕ ከም ኣርእስቲ ከማን ዘምፃኽዮ ወይ ትዛረብሉ ዘለኺ ካብ ኣጓነፈኪ ላትኪ ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮ ኣለዋ ከምዚ ዓይነት ፀገም ዘጓንፈን ምናዳ 3 ዓመት እንድሕር ዘይገበራ ኮይነን ካብ ዝምርዓዋ ወይ ተመርዐን ናብ ዝዓዲ ካብ ዝመፃ ፀገም እዩ ምስቲ ፍቓድ ናይ ወረቐትካ ማለት እዩ ካብ 3 ዓመት እንድሕር ኮይኑ ይቐልል ኢላ ግን ከምኡ ዋላ ተኾነ እዚ ክንሪኦ ንኽእል ኢና ኢላ ምክንያቱ ክኸውን ኣይክእልን እዩ ተመርዒ ጥራይ ስለ ዝኾንኪ እሞ 3 ዓመት ስለ ዘይሓለፈ ወይ ገለ
ወይ ብጥርናፈ ፋሚሊ ስለዝመጻኽስ ግድን እቲ ዘጓነፍ ናይ ኣካላዊ ድዩ ዋላ ስነ ኣምራዊ ድዩ ግፍዒ ክትቅበልዮ ኣለክ ማለት ኣይኮነን ወይ ክኾንስ ኣይክእልን እዩ እትብል ዘላ ብኸምኡ ዝመሰል ነዚ ዝምልከት ኣብዛ ዓዲ ሕግሎ ሄርተፋል ዝበሃል ቃል በትግርኛ ይፈልጣኒ ግን ናይ ብርቱዕ ኩነታት ከቢድ ኩነታት ዓይነት እዩ ንበሎ እቲ ትርጉሙ ከምኡ ዓይነት ንደቂ ኣንስትዮ ተመርዒና ኣብዚ ዝመጻ እሞ ገና 3 ዓመት ዘይሓለፈ ሓታ ክእላ እየን ወላ 3 ዓመት ክሓለፈ ከሎሲ ወረቐተ ንኸይ ስእና ሕቶ ከቕርባ ዝኽእላሉ እዚ መገዲ ኣሎ ኢላ ትኪ Das heißt, es ist wichtig bei diesem Antrag, dass Sie gut nachweisen können, dass Sie Gewalt erleben. Das heißt zum Beispiel Polizeiprotokolle, also wenn Sie mal eine Anzeige gemacht haben, oder Sie schreiben sich regelmäßig auf, was Sie erleben, also so wie ein Tagebuch führen. Das sind alles Sachen, die helfen können, damit wir den Antrag machen können und dass Sie dann hoffentlich auch in der Schweiz bleiben dürfen. حجلاتك كم زعينت حتى قرب كلوجن نايقد مرتع خلوا كلوا نتزوجنا في نجار ويا بوليس تحبيرهم نيرهم نحركينهم ناي بوليس تصابلو ويا مزجب زتتحفى على بوليس الصوت أقاميو ويا كأني تاجوان سيت بعلا مالتيو كتحفت خل لومي 5 أقوانيفو وي زبقنا فنجر قرسي بعلا تصحفه مالتيو تعلت تزبقنا فنجر السخط أكم خلي دحار أبو السنة أب سويسرلاند كتر تخلي عيد خلي. Ich möchte noch hier weitermachen. Und zwar gibt es noch das Gewaltschutzgesetz. Das ist dieses letzte Gesetz. Das ist ganz wichtig. Dieses Gewaltschutzgesetz wird angewendet vor allem bei häuslicher Gewalt. Das heißt, wenn Sie zu Hause, wenn es schwierig wird, wenn er wieder laut wird oder Sie schlägt, dann dürfen Sie die Polizei anrufen. Die Polizei kommt vorbei, fragt sie, was passiert ist, fragt den Mann, was passiert ist. Und dann wird das in den meisten Fällen ziemlich einfach geregelt. Und zwar wird die Polizei dann sagen, okay, auch wenn der Mann etwas anderes erzählt, in diesem Moment, es geht darum, die Situation zu deeskalieren. Und dann muss der Mann aus der Wohnung gehen. Und sie sind mit den Kindern in der Wohnung. Und diese Gewaltschutzmaßnahme gilt dann für 2 Wochen. Und dann können Sie das verlängern, diese Maßnahmen. Also wir können das dann zusammen verlängern, also einen Antrag stellen, dass das 3 Monate verlängert wird. حجي كاب قفعي وي عمت مكلخال زخلك حقتات كعلو مالتيو أبز عدي كبالشوت كسيت بحال نعو زملكت حجي حبري تختبك تانيحا منال مبزحت وجزء إز حقي أبزي بتاو عمت تجبروه أبجزان تدعى تقنتات كبيدو وي تدعني مهرمتي ماتيو وي أو مبال مهرمتي قال عقاني فوسي بوليس كتسوعت خليها شعو بوليس ماتيام قدم نخلت يا خايم حطو خان تاقواني فويلو ما حطو خا حطو خي نتسبعي حطو مالتيو مبزحت وجزيجن ولا تسبعي اسخهاري مني قال عند حريلكي ما انت داقواني فو خينو ولا تسبعي كالي إلو خلو نشعو نوحسنتي لهم نتسبعي مكبت كزازو صوا نحسنت رايزي كون خات قداين خهاد إلهم قدم نتسبعي كبس كزاي صوا تاسبيتن قلعن أب كزاي ترفو مالتي شعو انتا يالو كمزي كيف عندنا نخيق وانفوني نشعو نخهاد تقداي لهم نخلت سمون زهبو علو ناي مكل خال كب قفع مكل خال زبل نقرات علو زهبو حقتات انتد عدلي خاشعو عبزين دحر مجاتا وانسيتي زي انكاني
مستقعن سيت خوينن نتي زتوهبه حقنا كلتا سومون نسلسته ورح خمسنا واحد قبل أخرها. Es ist ganz wichtig, dass Sie verstehen, dieses Gewaltschutzgesetz. Das Ziel ist es, erstmal zu deeskalieren. Das heißt, dass Sie einfach Ihre Ruhe haben. Es geht nicht darum, den Mann zu bestrafen. كاب كله أقدس زخانة كتفلت أزلكي لا تكي تي خم أخ قبرو خلو تسوي أي كذا أو تي أم نقول تسومن كي ترخ بعقل ملا قبلو خلوسي تعلامة نعو خقصعو قال أيقونين لا تعلامة أتخنتات نخهديو ومن أوروب كعني سلام نخمت مالت سلام نخترخبي وسخمان سلام نركب وي كلتهم نختهادو مالتي خسي أيقونان نيلاتكي تغلت سومن ذهب وتأزاز كسس لز خسسكي أيقونان كسخت كست خلي أخي كن أي تقددني خ كسخت كسي مخنياتو كس ندحر كسيسكي أبتي ناي عمد ويقف عمك الخال حق زي كنا زلنا أبتي ناي جبن حق إنا خنسجيرات ولا كزلا ناي جبن حق تسجير كخان تسبت خسر الخام عليتيو حجي كلت يوسف على لي إيلاتكي ناي جبن حق الله ناي كيف عمك الخال حق الله أتي بوليسكن كل جزء حجز أبي تركب إله حبرته يهبيو نعمنت كم زعينة بيت صحفت نقدات حجستي أدرى شهبك مسؤمي الرخبك نسوي أي تخينو خاني من نرد بيروز بحالة لون أبنت نسبوت حجستي ناي سبوت أو مخرت سبوت اللو نو أدرى شهبه. In der Schweiz können Sie Eheschutz einreichen, wenn Sie sich trennen möchten. Das heißt, Sie sagen, dass Sie diese Ehe nicht mehr weiterführen möchten, dass Sie sich trennen möchten und dafür gibt es ein Formular, das Sie ausfüllen können. Am besten ist, Sie machen das mit einer Anwältin zusammen, die wir für Sie organisieren können und dann machen Sie einen Termin mit der Anwältin. Sie können auch eine Dolmetscherin mitnehmen und dann besprechen Sie mit der Anwältin den Eheschutz. حجي أب حقنا سويسرلاند سي إذا مفل لاي إيهشوت سنديم زلوا كتتفعل عليه ندحر دليخا قدم فورم أتملأ على زملاء عت فورم حجي كستي تبل مالتيو حدارك ولا على كده أنت زي وردك كن حجز كفعل على دلي الكتملأ تزبالت مستبقى أخوين كختمل يجبو ويكت تحت أخت عربية نبيت فرجندي خات حتى عربية عربية زبالت مستبقى أخوين كي ترجميت كمان حيس كخت كده تخلي أخي نبتة تبع شو مس أخوين كنت زال عربالو كم زندحر جرا دك أي راي دك أتوسيدهم كم زدات قايسم جفرح خالد نزب عبيو أنا نزلنا نتساقم كبع البيتي كستايك أورب نزحج زلخو ليتين بحسب قدري كله كستايك وين نزلنا يوم أورب كستايك يرزلخو تربيشة زلخو مخنات بيت دك إزو على الوقت مرتهنا نخلو بيت نسخ جقق نخلو كستايك وين نلخو تصات لازم حنزلو كاب دك أيجن كفلا بفتهم تامر كده عيدنا سلازي زي تات زلنا فرحة خان تهكبر خال. Das kann ich gut verstehen, dass Sie Angst haben. Sehr viele erzählen auch, dass der Mann ihnen droht, dass wenn sie die Trennung eingeben, dass er die Kinder bei sich behält und dass sie dann alleine ausziehen müssen. Und viele Frauen trauen sich dann auch nicht, die Trennung einzugeben deswegen. Aber ich kann Ihnen sagen, dass in den allermeisten Fällen, wenn Sie die Hauptbetreuung übernommen haben für die Kinder, dann müssen sie nicht Angst haben, dass ihnen die Kinder weggenommen werden. مزحتو كزي تي تم قلعم سديم كم زقمت يسكبر مهنياتو ولا أبتي حدار أوان أبتي تمر إخا خلخا مالتي أبتي فاميليس مزحتو كزي أدي أن تم قلعو تأليم حجب أو مخنيات نسدخن
كم زقمتو يقبر بخمس مخنيات سي قلعو أي حد يخوني ما هتبلك سلا. Wenn Sie eine Anwältin haben, die wir für Sie organisieren können und sie muss ja irgendwie finanziert werden und wir können da mit Ihnen zusammen anschauen, was es da für Möglichkeiten gibt. In der Regel, wenn Sie nicht sehr viel Geld verdienen, dann gibt es die Möglichkeit, die unentgeltliche Rechtspflege zu beantragen. Das können Sie dann mit der Anwältin zusammen machen. Und das heißt, dann würde der Staat die Kosten übernehmen für die Anwältin im Eheschutz. طبعا دحر جيركي وي جرنالكي أتبل زلا تطبعا مقلخ تكفل اللوا حجي كنري أنا خلينا بحسب كنا أنت دا أخل جنزب زي بالكي علو خمسة تخلطات علو حد تخلطات علو حد خبط التخلون تايو عبيت فردي نبيت فردي مستطبعا خينكي حتى خطقربات خلايخن بسانكي حترتنا يجنزب ويجلسي اتمنجستين نحجي نخف خشفنا لا ويخف للا يمكن نبيت فرد خد أربعة خلايخن شو اسخ عيد خفلن منجستي يشوفنو نحجي مالتي. Ich möchte noch etwas ganz am Schluss noch informieren, einfach, dass Sie das wissen, dass es das gibt. Ich werde keine Details erzählen, sondern wenn es Sie noch mehr interessiert, können wir dann das noch genauer anschauen. قال الله حبريتا خبكز دلي إلى قابزن لعل حبريتا ندحر دلي خاني بحنسب قلنا خندري أنخلينا تبلزلا. Und zwar, ich habe ja Ihnen vorher hier gesagt, es gibt auch das Strafgesetz. Und in diesem Rahmen gibt es die Möglichkeit, dass Sie Ihren Ehemann anzeigen, wenn er gegen das Gesetz verstößt. Das heißt, wenn er Sie schlägt oder Sie bedroht, dann dürften Sie ihn anzeigen bei der Polizei. حجي قدم تبعينة حقي أريك نيري لاتكي كبنا وحق خمان تزاراري بنان لونيرنا حجي كم حبريتا أتبك زلا انتدعني تبعيك حق تحيسو خمان نخد كسيو خمان سي تخقلو اللو أتبل زلا نا بوليس تخسيو مالتي. Ich möchte noch sagen, wegen der Anzeige, das ist, ob Sie eine Anzeige machen oder nicht, das ist Ihre alleinige Entscheidung. Egal, ob Sie eine Anzeige machen oder nicht, wir unterstützen Sie. Das heißt, wenn Sie eine Anzeige machen, werden wir Sie begleiten im ganzen Strafverfahren. Wenn Sie keine Anzeige machen, dann schauen wir, welche andere Möglichkeiten gibt es für Sie, damit Sie für sich auch Frieden finden. كم حبريتا كبكز دلي يعطيكي تي مخصص زي مخصص ناتكي نايول كخي ناي بين خوساني إيلاتكي كتكست دليخي ولا كسكست زي دليخي بزي قدس نحنا ناتنا أقلقلوت وحجزنا خنا قرب الكينا إيلاتكي أقلقلوتنا خنا قرب الكينا أنت دعك تكسو خوينكي أتي حقتات زملكت ديو قلا عبتي خسي زي كايد نقرات كنحبرا كنخلينا خنفسني كنخلينا إلاتكي تدع زي كسس كخاني مساخوينا خنزار من خنا خميجركي بالنسبة أنا سلام دليل لخو خميجركي سلام كترخ بتخلي إلنا خنمخرا كنخلي إلاتكي. Was auch noch wichtig ist zu wissen, es gibt gemäß Opferhilfegesetz diese Soforthilfe. Und die Soforthilfe ist eigentlich die Möglichkeit, dass wir Ihnen so schnell wie möglich etwas bezahlen können, wenn Sie jetzt zum Beispiel eine Beratung brauchen bei der Anwältin oder Therapiekosten selber zahlen müssen, also der Selbstbehalt von der Krankenkasse. Alles, was mit der Straftat oder mit der Gewalt zu tun hat, können Sie mit uns zusammen das anschauen und wir können schauen, was wir über die Soforthilfe übernehmen können. حجي كتفلت يوزلكي حبرتاي لاتكي بمسارة ناي حقي ناي دقفت قدايات مالتي وي دقفنا قدايات
ዝምልከት ሕጊ ኣሎ እሱ ሕጊ ከዓኒ ዘፍቀዶ ከምዚ ናይ ህፁፅ ናይ ቁልጡፍ ሓገዝ ኣሎ እዚ ናይ ቁልጡፍ ሓገዝ ዝበሃል ከዓኒ ንኣብነት እንተ ደኣኒ ጠበቃ ኣድልዩኪ ወይ ዝኾነ ተራቢ ክትገብሪ ተገዲድኪ ወይ ናይ መድሕን ጥዕና ናይ ክራንክ ካሰ ዝኾነ ዝኽፈል ነገራት እንድሕር መፅዩ ኣብኡ እሳቶም ናይ ቁልጡፍ ሓገዝ ተባሂሉ ብገንዘብ ክሕግዙ ክእሉ ነዚ ወፃኢታት ማለት እዩ ክሕግዙ ከም ዝኽእሉ ኩሉ ምስቲ ግፍዒ ዘጓነፈ ዝተኣሳሰረ ነገራት እንድሕር ኣሎ እዚ ዓይነት ናይ ቁልጡፍ ሓገዝ ናይ ገንዘብ ሓገዝ ክገብሩ ከም ዝኽእሉ ይሓቢራትኪ ኣብዚ መጀመርታ ከምዚ ክብለክ ዝፀናዕኩ ምስ ብበዓል ቤቴ ዝነባበር ነይረ ናይ ቁጠባዊ ትዕስታይ ከንታይ ክገብር ይኽእል Das ist eine sehr wichtige Frage. Im Eheschutz werden Sie, also bei der Gerichtsverhandlung wird auch entschieden, wie viel der Ehemann Unterhalt zahlen muss für die Kinder. Das heißt, das wird berechnet, wie viel er verdient und dann bekommen Sie dort einen gewissen Anteil an Unterhalt für die Kinder. እዚ ኣገዳሲት ሕቶ እያ ኢላትኪ ኣብቲ ናይ ምፍልላይ እዋን ኣብ ቤት ፍርዲ ምስ ከድኩም ቤት ፍርዲ ከዓ ሓደ ካልእ ዘፃርዮ ኣርእስቲ እቲ ናይ ገንዘብ እዩ ኣብኡ እቲ ቤት ፍርዲ ሪኡ ኩነታት ሪኡ ነቲ ሰብኣይ ይውስነሉ እዩ ندق خندي كخفل كم زلوا ورحة ومالتي معبايا قلعة خندي كوسن كم كخفل كم زلوا يوسنيو سلازي كاو جنزب كمت أكيو مالتي معبايا قلعة دحركة ندز بهالجنزب على أو يفعل عليه كابعد ما نايقلعو كابتي كنهتات مالتي خل جزء على مالتي يكونن جن كابعد ما نايقلعو ريوم ناتكو كنهتات ريوم نتا كما دن أخي وسنلك مالتيو سبعي كندي يخفلك دي أي كفلك. Also eigentlich in dem Moment, wo Sie eigentlich Eheschutz einreichen beim Gericht, könnten Sie sofort bei der Sozialhilfe anmelden. Und die Sozialhilfe unterstützt Sie dann finanziell. Für das sind Sie da. Und dann wird der Sozialdienst dann diesen Betrag zahlen, der ihnen fehlt. Oder wenn sie Unterhalt bekommen und dann den Rest an Lebenskosten und Ausgaben, die sie haben im Alltag. Für das wäre dann der Sozialdienst zuständig, wo sie wohnen. دي توسخ حبرتها خا أبيت فردي ناي مفللاي مسقربكي قلت إفكي ناب سوشيال كتمز قبت خليخي ناب محبراوي حجز مالتي ورديت زوحب أو مستمزجب كشعو ساتم كأنات كخنات ريهم كندي معبي قلعة يوهبك أو هبكني وكندي معبي قلعة زوهبكي قال ريهم كأني اتفللي اتن من نبا وراخي زدليكي كنزب ساتم يحجزوخي ويهبخو مالتي. Wichtig noch zu sagen, viele haben Angst, zur Sozialhilfe zu gehen, vor allem weil sie Angst haben, ihre Aufenthaltsbewilligung zu verlieren. Ich verstehe diese Angst. Es ist nicht vorteilhaft, wenn sie Sozialhilfe beziehen und einen B- oder C-Ausweis haben. Aber das bedeutet nicht, dass sie deswegen jetzt ihre Bewilligung verlieren müssen. Das heißt, wenn Sie Sozialhilfe anmelden, ist das wichtig, dass wir das nochmals genau anschauen. Es gibt da Lösungen, damit Sie nicht Ihre Bewilligung verlieren deswegen. حجي بزحت فرحين ناب سوشيال نخداوي محبرة حاجز نقبلها معناتو تناتن ورقات وي فقاد ناي زعدي نخي سئنا مالتي إذا فرحانة رد عني إلى كن انت دعا سوشيال حاجز حتيت كاسي ورقتك قد سئل مالتا يكونه ويكحدقوخا مالتا يكونه بي ويسيت لك إذا عندنا انت دعا خم أخوينو مالتي انت دعني
ناي سوشال حاجز حتى تجددك እንደገና ኣብዚ ኮይኖም ምስአን ይሪኡ መስተንደቅ ንስተ ይሪኡን ማለት እንተ ዳኸም ክትሓት ኮይንክስ ንሕና ኣብዚ ኮይና ምሳኽ ክንሪኦ ንኽእል ኢና እንታይ ክንገብር ንኽእል ወረቐት ክንኸይትስኒ Wenn Sie keine weiteren Fragen haben, können wir beim nächsten Termin weitere Themen besprechen, zum Beispiel auch wegen Ihrer Schlafstörung und was Sie dagegen machen können. Wenn Sie bis dahin Fragen haben oder irgendetwas unklar ist, rufen Sie mich an oder schreiben Sie mir eine E-Mail und dann werde ich Sie kontaktieren. Wenn Sie keine weiteren Fragen haben, dann würde ich die Beratung jetzt abschließen und ich wünsche Ihnen alles Gute. ሕራይ ምስታ ጠበቓት ቆፅራ ክገብረልክ ክኽእል እየ ዋላ ምስቲኦም ትካል ድዮም ማሕበር ከምዚ ናይቲ ክትብልዮ ፀናሕኪ ናይ ወረቐትኪ ናይ ፍቓድ መንበሪ ክሕግዙ ዝኽእሉ ወይ ክምኽሩ ዝኽእሉ ከምኡ ክገብር እየ ኢላትኪ ዝኾነ ካልኦት እንድሕር ዘይብልክ ግን ካልመዓልቲ ናብዚ ቆፀራ ክንገብር እሞ خال أرستات كم زبالكيو ناي دقاس يخلقك زلو وي خال نقرات نحرالو انت خمت قبر خمت خالي مخرن خباكي قصرا خن قبر نخالينا زخون نقر نحرالو قن نسخ من بوغانك خدول اللي يدخلي خي وي ايميل كتصحف اللي يدخلي خي توكسني تزي اللوغن كال حتى تزي بالكي ازناي لومي قصرا ابسي خن زازمو خن ودو اويلاتكي سسناي ዛብ كن حبرتا كله نصوري ازي مسكناكي كلاي انا نبع البيتي كوسا አይደለኔ ግን ዛናይ ክልተ ዓመት ዝበልኪያ ازي ደጊፍያ ማንያት ኦሮብ ድሕር ተፈላለየ ኻስእቲ ናይ ምህዳእ መንፈስ ወይ ካ በበይንኻ ኮይንካ ሓሲብካ ናይ ምሕሳብ ተኽእሎስ ኣለና ሕጂ ንሱ ሰላም ክሕዘለይ ኣነ ኻ ሰላመይ ክረክብ مستم ناي ورقة زبالكيوم كا ناي وسوايس نغرهب كاترمين كتحزل لي كوزرا يدلي مثل تدخل حوريتها هكني مسكنك